fika ʻuluaki ʻi he kolope. ʻIo Taʻahine ko e ʻofa, ʻofa, ʻofa ni te u luva. ʻI he ʻulu ʻeku ʻofa ki siʻo fofonga. ʻOfa, ʻofa, ʻofa ni te u luva. ʻI he ʻulu ʻeku ʻofa ki siʻo fofonga. Tulou, tulou. Hello, everyone. Hello, everyone. Thank you. Now I know there's some people here. On behalf of the committee, we do apologize for the late and the delay. The excuse is the weather. So please blame the weather instead of us. Thank you. Tulou, tulou, tulou. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki heʻetau faʻē ko Malia Tuʻimakuata. Tapu kia Katinali Soane Patita Paini Mafi. Tapu ki he Vika Seniale, Moseniolo Lutoviko Fīnau. Tapu kia Pātele ʻIta Koloamatangi. Tapu ki haʻa taki lotu. Ke ʻoatu e fakatapu ki he houʻeiki mo e matāpule, kau fai fatongia he lotu. Tapu ki he Taʻahine Tāupoʻou, Telesia Talalua. Tapu ki he kau tauhi, Tauhi Lahi Hafoka Pahulu, mo e kau tauhi pule ngāue, mo kimoutolu kotoa pē ʻa e kau fai fatongia ʻi he siasi. ʻOatu e fakatapu ni kia kimoutolu kotoa pē ʻoku lōnuku ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Kae ʻatā mo e motuʻa ko eni, ke u toʻo ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. Ko au Matafonua Mafi, ko homou sevāniti talangofua. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the Paratiso reception. My name is Matafonua Mafi, and I will be your MC for this evening. My apology again for the late program. I would like to acknowledge the front table. From the middle, His Eminence Soane Patita Paini Mafi, Vicar General Monsignor Reverend Father Lutoviko Fīnau, the chaplain of the Tongan Catholic Community of Australia, Father ʻIta Koloamatangi. And then our special guest from Nimbus Architecture, Jesse Mowbray, and Tamisa Talukdar. We have Sister Telesia Talalua from ʻUvea, sister, if I'm right. We have the secretary of the Maʻufanga Council, Malia Tupu ʻImakulata, Tēvita Moengangongo Lolohea, ʻa ia ʻoku mou laveʻi ko Sakoto. We have the Minister of the Newcastle Community, Casanova Lolohea. We also have here with us Doctor Leonatasi Hopunoa. We have the Minister of the Community at Canberra, Loia Fotu. Also, we have the Minister of the Community at Brisbane, Christopher Veamatahau. And also we have Kalo Tataimaumi. And I think I have completed everyone. So please put your hand together to welcome everyone. Now, our next program is to welcoming the acknowledgement of the country, and that will be leading by Elisabeth Finikifolau. Thank you. I would like to acknowledge the Gabroco of the Dharug Nation, who are the traditional custodians of the land we are gathering on today. We also pay our respect to the elders, both past, present, and future of the Dharug Nation. We acknowledge your rich culture and your unique role here in the Fairfield region. Your heritage and tradition are important to us all, as it is also part and parcel of the great history of Australia. Thank you, Elizabeth. Now I'll ask Monsignor Reverend Father Ludovico Finau to lead us in prayer. Thank you. Tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE Tamai ʻOtua, ko e Māfimafi, ko e aoniu ʻo e ʻunivēsi ko eni. Tuku pē muʻa ke mau tala e langilangi ʻo e ʻAfiona ʻi homau haʻofanga fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi atu he ngaahi faingamālie kotoa pē ʻo e ʻaho ko eni mo e ʻaneafi, ʻo aʻu mai ki he mōmeniti ko eni, ke māfana pē homau loto ʻi he mahino kiate kimautolu homau ngafa, mahino kiate kimautolu homau fatongia, ʻa ē ʻoku tuʻu holoaki pea mei muʻa pea mo e lolotonga. Mahino kiate kimautolu ʻa e faingataʻa pea mo e faingofua. ʻOku ongo mālie ʻa e tuʻunga fasi ʻo e ngāue ʻoku mau fai, pea tumutumu ai ʻa ʻemau ʻilo pea mo ʻemau tui, ʻamanaki pea mo ʻemau ʻofa. Makatuʻunga ai ʻa e fakatefua ʻa kimautolu, ʻa e kāinga pea mo e maheni, ʻa kinautolu ʻa e kau fakaafe, Kaungā ongoʻi mau tefua he malumalu ʻo e fale ko eni. ʻE mau tekaki hake ʻa e fakafetaʻi tatau, ʻa ē kuo mau ikuna, pea mo toutou ikuna ʻi he laumālie ʻo e fakatahataha ʻoku mau fai. Mau hanga atu ʻe Tamai ʻOtua ke ke fai tāpuekina ange ʻa e fakalangilangi ʻo e ʻaho, ʻEiki ʻEpikopō Katinali Mafi, ʻoku ne ʻi heni pea mo kimautolu. Ke fai ki ai ʻa e fakatalutalu, ke fai ki ai ʻa ʻemau fiefia ʻo e ʻaho. Kae tēpū ʻiate kimautolu ʻa e faʻahinga moʻoni naʻe fakanofonofo talu pē mei tuai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ka ko e lolotoʻanga ia ʻo e fakanofonofo ʻo kimautolu talu pē mei ʻanoiha ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Fai tāpuekina ange ia, ʻe fai tāpuekina ange Pātele ʻIta, kae ʻumaʻā e kau fakaafe fakalangilangi ʻo e ʻaho ko eni. Fakatauange pē mo ʻemau ʻi heni, ʻe mau tala pē ʻa e langilangi pea mo e kolōlia ʻo e ʻAfiona. Tamai ʻOtua, fai tāpuekina ange ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē, kotoa pē. Mau ʻi heni, mo kinautolu ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha ʻi he momeniti ko eni. Fakatauange ke ʻoua te mau laulava, ka mau tala ʻa e fiefia ʻo e ikuna kuo mau fai. ʻUhinga ia ʻemau lotu, Tamai ʻOtua, ke ke fai tāpuekina ange ʻa e fofonga mōfia ʻo e ʻaho ni. Tuku ke ʻilo ai e fakaafe fakalangilangi ʻo e ʻaho. Pea mau ʻinasi ai pea mo kimautolu, ke maʻu ai hamau ivi, ke mau hoko atu ho finangalo ʻi māmani. We thank you, Lord. We ask you to bless us, to bless all of us here present, and bless the food we are about to partake through Christ our Lord. Amen. Huafa Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Mālō, Mōsīniā Tuʻi Fīnau. Now I would like to ask Fina Langifisi. She will sing our anthem, and may I ask everyone to please stand to sing the Australian anthem. Thank you. Australians all, us rejoice, for we are young and free. We've golden soil and wealth for toil, ours by the sea. Our land abounds in nature's gifts of beauty, rich and rare. In history's page, let every stage advance Australia fair. In joyful strains, let us sing, advance Australia fair. Beneath our radiant Southern Cross, we'll join with hearts and hands to make this Commonwealth of ours renowned o'er all the lands. For those who've come across the seas, we've boundless place to Please give a round of applause to Fina Langifisi. Please be seated. Our first guest of speaker for this evening. He is the chairperson of the Committee of Maria Tupu ʻImakulata. This man has got big heart, strong faith. He does have a medical condition. But every time he completed his appointment in hospital, he ran straight away to come to the meeting. He does travel around every time there is a fundraiser at Brisbane, at Melbourne, Newcastle, and other communities. I don't know why he's still alive. May I ask you to please put your hands together to welcome Kapeliele Mafi. Good evening to one and all who are here tonight. Your Eminence, Soane Patita Vaiti Cardinal Mafi, Bishop of the Diocese of Tonga and Niue. Monsignor Reverend Lutoviko Fīnau, the Vicar General and also the Parish Priest of Maria Tupu ʻImakulata, Maʻufanga. Father Ita Koloamatangi, Chaplaincy of the Tongan Catholic Community of Australia. Sister Telesia Taulua, Chelsea Bowman, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of the Australian Committee for the Restoration of Maria Tupu ʻImakulata Cathedral, I would like to extend a special welcome to our special guest of honor tonight, His Eminence Soane Patita Vaini Cardinal Mafi. Please give a hand. Also, Monsignor Reverend Father Lutoviko Fīnau, also from Tonga. It's a pleasure to welcome each and everyone here tonight to celebrate our hard-working and life-giving for the renovation of Maria Tupu ʻImakulata Cathedral. Welcome to those who come from afar, especially Mr. Sakopo Lolohea from Tonga, those from Brisbane, Victoria, Canberra, and also Newcastle. We couldn't pull off this fundraiser without the hard work and dedication of Mr. Matafonua Mafi, Christopher Roy, who is not here with us tonight. My fellow committee of Malia Tupu Imakulata of Sydney, Australia. Welcome to you all, and I hope you enjoy tonight and make it a special one that can remember for a while. Tuʻa ʻofa atu. God bless you. Thank you, Kapelu. I didn't hear the clap. Please give one more strong clap. Oh, thank you. Now, I know that everyone is eating, but we have to do the march. So I invited everyone to please walk to the back as a formal normal bow, and we do a march. So please, I think I'll ask the chairperson to start walking. Fakamolemole, kātaki ko e momeniti ko eni, te tau fakaʻaongaʻi leva ʻa e taleni ko ē ʻo e maasi. Kole atu kiate kimoutolu kotoa, ke mou kātaki, mou lava atu ki he tafaʻaki ko ē, pea tā atu e fasi, pea mou disco. So please, everyone, we do have a plenty of food. When you finish that, we can get another one. Thank you. Kātaki, ka mou lava atu, ko e vave pē ia ko ʻetau kamata. Please take your partner. Don't walk by yourself. Take your partner, especially the wife. Very, very important. I don't want all husbands to be in trouble tonight. I need to get out of the war, not someone else. kolosi pē ko ho mali, pea ko e kolosi mo e taʻaki. ʻA ko he kau kolosi. Mālō, thank you. Now I would like to acknowledge our next speakers, guest of speakers for tonight. He's from Nimbus Architecture. He's the shareholder of the company. He went to Tonga a few years ago to volunteer of the project of Maria Tupu Imakulata Cathedral. his co-partner at work. He loved to be here tonight, but unfortunately, he's in US as his mother passed away last week. Christopher Rowley. We were there at the cathedral. We drew the plan of the cathedral. We measured every part of the cathedral. And they even climb up to where the stained glass to measure the stained glass. We went up to the tower. There was a lot of damage there. And I'm sure that the second presentation version will show everything. May I ask you to please put your hand together to welcome Jessie Mowbray. Thank you all. All right. Sorry. I've borrowed a pointer here from Sakopo, so hopefully this guy works. Okay. So, as Frank mentioned, Chris would have loved to have been here, and he sends his apologies. He's been delayed in the US for a couple of weeks, but he is on his way back, but unfortunately we'll miss the Tongan party, so he sends his apologies. As Frank mentioned, it was about 3 years ago that we were in Tonga, and we began work on the cathedral then. And I just want to take this opportunity, they've misguidedly given me 15 minutes. So I've got you for 15 minutes. And I just want to tell you a bit of a story. I've got some slides to go with it, but if you'll just indulge me, I just want to tell you a bit of a story, and I'll see if these slides work. Here we go. And so it's a story about a cathedral. And as I'm sure all of you are very much aware, a cathedral is a pretty significant building. It's an icon of a bishop, in this case, of a cardinal. And an icon means that it's quite representative. And so it very much, it sits there in his place when he's not there. And so, and this is really significant for you guys, because at the moment, the cardinal's not in Tonga, but yet the cathedral is. And so, and we've been privileged to be invited to work on this project. And so, we first visit, I'm just going to take you forward in time. So we first visit St Mary's at the celebration mass and the feast, following the installation of the new bronze doors. So, oops. So these bronze doors are the new entry doors. And what they do is they sit in very nicely with the new timber doors that have been recently installed. And Sakopo is going to touch on those timber doors. And what they do is they provide, you notice, a very illustrious entrance to the cathedral space. Now, these are very impressive doors, you notice. And as we get closer to these doors, as we move towards them, you notice that, you know, there's stories woven into these doors. And you may not be able to see the images on the slide, but there's stories of faith woven into the fabric of the doors. Stories of faith that have specifically to do with Tonga and as well as symbols of the place itself. And these have been woven into the iconography. I think, you know, they're such a beautiful addition to, you know, to this building, and, you know, they complement the front facade, and they complement what's already there, but they, you know, they are also part of a deeply rich Catholic tradition. Yet they're also deeply part of the place. They feel like they belong where they are. They feel like they're part of Tonga. And so part of you all. So maybe next you might notice some beautiful stained glass windows. Now this is an image. So there's been several images floating around. So this is one that we've got on, and Sokopo's got a couple of others that he will show you. But you notice these images, and you notice, you know, there's something about this stained glass window. So we've got Mary, and she's sitting there, and she's very much the Virgin Mary, but she seems very much entrenched in place. She seems to be very intimate. You wonder why that might be, and maybe it is because she's part of, you know, she's coming over the sea, she's part of this place. And then we've got Christ over the door, Christ who welcomes all. He calls all to himself. And he sits above these beautiful bronze doors, and he invites everyone into this cathedral. Now, coming back, maybe in a few years' time, you might be lucky to travel back to Tonga every couple of years, luckier than I am, anyway. You might notice, you know, that there's a new sanctuary coming. And this is very much a work in progress. And so this isn't finalised by any stretch of the imagination, this drawing. But you might notice a new sanctuary and some new furniture. Something that feels apt for a cathedral space. And so, you know, we've got a new cathedra, so a new seat for the cathedral, a new seat for the seat, or for the bishop that sits in the cathedral. We've got new, and it's all to complement the existing altar. We've brought the sanctuary forward, so it's a bit more intimate with the congregation. We've created a chapel behind the sanctuary, and so there's a Marian devotional chapel behind it. We've brought the tabernacle closer in, and so all of these icons become quite intimate and close, and so there's this interweaving of the traditional Catholic values and the Tongan place values. And so there's this real immersion into the story of Tonga and the story of the Catholic tradition, and one enlivens the other. Moving towards the back of the church, you might notice a new fit out to the sacristy. It's a new one. The bishop's got it pretty good. He's got new digs, you know, new carpet, floor, new furniture, new cupboards. Very sorely needed. Very sorely needed. So going outside, and I don't have a photo or a slide for this, but going outside, you notice there might be lots of activity. There's a big hole in the ground. You wander across, you know, what's going on? You know, there's lots of guys standing around with shovels. Doesn't look like they've done much work, but, you know, there's a bit of a hole there. You ask one of them, you know, what's happened? And they tell you, it's the beginning of a new baptistry. And so, in this space that between the cathedral and the presbytery, you know, they're building. They're building a new little baptistry, a place to welcome the catechumens into the family, a place that can be separate, yet offer a really welcoming and and an appropriate environment to welcome people in before they come into the full communion with the whole family in the cathedral. And you wonder what this is going to look like, and I wonder that too. I'm not sure yet. And so as you walk past this hole in the ground, yeah, you ponder these things. And I'll just finish with one last slide, because as you walk past the presbytery, you turn back to have a look at the cathedral. And this might be years later. And you wonder, oh gosh, that roof line looks a bit different. What's happened with that roof line? And you notice that instead of the shortish towers that used to be at the front, that instead the towers extend up to the sky. You notice that instead of letting a hole, that there's an opportunity for the bells to really sit up nice and high and to ring out across the island. You notice that this is a really expressive element that really draws people's hearts to God. And as you walk round the front of the church, you realise that, in fact, there's also a steeple that sits above the altar. And you think, gosh, I didn't realise that was there. But then you realise, in fact, that's why there was so much light inside. That's why it felt so light, because, in fact, this was a big skylight, and all its natural daylight was coming in through this big steeple skylight. And so, this might be 15, 20, 25 years later, but you walk away thinking, gosh, this all started fundraising dinner way back in Sydney in 2022, and what a journey that's been. But what fun it's also been, and how wonderful that this cathedral has very much grown with us as a community, and that it feels like it has grown to be enmeshed as part of that community. So thanks for listening to my little story, for indulging me, and thanks for looking to my story. Thank you, Jesse. I think it's making everyone excited to see the spires of the cathedral. But like what he said, we need this. Thank you. Just quickly, I want to just tell you how I met these two saints or angels. I think I call it Saint Christopher and Saint Jesse. They tall, they very tall, I think it's look like angels. Since we talked with the Cardinal, I tried to find another person that used to work at Saint Bridget's. But unfortunately, he left to another state. And I was a bit worried where I can find someone because we don't have any money. I rang the Saint Paul of the Cross nuns in our parish and asked, is there an architect that she know? And then she said to me, Deacon Christopher. Jesse, please don't tell this to Christopher. He used to sing the part of the Mass, and I just shaking my head. As it's true that if you don't like someone, he will be your best friend. Since Sister Elena Tatum introduced me to Christopher, I couldn't see his face, but I didn't tell him. So straight away at the sanctuary of Saint Bridget's, we were looking at every part. From there, that was the beginning of the relationship. Then he introduced me to Jesse, as he came to Tonga. Cardinal Mafi and Monsignor, I think we have hope after this three-day celebration. Now, as we're waiting for the dinner, I would like to acknowledge our next guest of speaking. He is the secretary of the ʻApi Foʻou ex-student. He is the secretary of the parish of Maʻufanga and the council. He is the person who running everywhere. Run, run, run. He never walk. And every time I email him, straight away, reply, reply. I know that this person was working in Fiji on the tourism, and then he was in the committee, one of the Saint Vincent de Paul, I believe. And he does help me a lot. As I said, without this person, I don't know how can I communicate with the rest. Distinguished guests, ladies and gentlemen, may I ask you to please put your hand together to welcome Tevita Moengangongo ʻo Sākapo Lolohea. Mālō. Fakatulou atu. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ki he tala fakatapu ʻo hoto nau faki. Fakamolemole atu naʻa tō hala. Ko e motuʻa ko Tevita Moengangongo Lolohea, mahalo teʻeki ke tau mai ia. Ko Sākapo Lolohea pē kuo ʻosi aʻu mai. ʻE Katinali, fakamolemole pē. Ko e kiʻi presentation ʻoku fakahoko ni, fakafofongaʻi atu ʻe Tuna pea mo Senior. Ka pehē kia Tatafu Moeaki, ko e sea ia ko Senior. Pea mahalo ko e lahi pē meʻa kehekehe. Kole mai mo Senior ke u haʻu ʻo kau ki he kōmiti ko eni ki he falelotu. Naʻa ku fiefia lahi ai. Ka ko ia ko e presentation ko eni he efiafi, ʻe feinga pē ke kiʻi fāfā pē ko e ʻilo ko mou fie hulohula mo ko. Kae ʻoatu eni ke, ko e hā e tuʻunga ko ē e ngāue, ko e ʻofa ko eni kuo mou ʻoange ki Tonga, kuo ʻosi kamata e ngāue. Ko ia te u feinga pē ke kiʻi fāfā pē ke mou meʻa ki ai. Ko e uesia lahi ʻo e falelotu. ʻIkai ke ngata pē mei he afā ko ē ko Kita. Ko e taʻu eni ʻe 30 ʻa e tuʻu e falelotu ko eni he taimi ni. Pea ʻoku tuʻu ia ʻo ofi ki tahi, mou meaʻi kotoa pē ka mafaka. ʻA e ʻea ʻoku tahitahi. Ko e ʻuha lahi, ko e tō atu, ko e afā, ko e sūnami. Pea mo hono ngāueʻi ko e falelotu. ʻA ia ʻoku lau ʻe he kau pālangi pē ko e high traffic area. ʻOku ava e falelotu he pongipongi ki he misa pongipongi kotoa pē. Sāpate mo e Tokonaki ko e papi. ʻA ia kuo pau ke ʻi ai e wear and tear ʻa e falelotu, ʻi he taʻu ʻe 30 ko eni kuo ʻosi. ʻOku toki vakaiʻi ia he ʻosi e taʻu ʻe tolu ko eni kuo ʻosi ange, Senior, ko e taimi ke fakangāue fakavavevave, naʻa ʻoku pē kuo holo e falelotu. ʻOku ʻikai ko e kiʻi hisitōlia ko e falelotu Maʻufanga. ʻOsi ko e langa falelotu he 1855. Pea holoki ia he afā ʻosi e taʻu ʻe tolu mo hono langa. Pea langa falelotu ʻe taha ʻi he 1879. ʻOsi e taʻu ʻe tolu mei ai pea holoki he afā. Ko e falelotu ko eni ʻoku ʻasi atu ko eni mei mui ko ē, ko e konga ia e falelotu naʻe fakaleleiʻi ʻe he poupou Tuʻi Palēmia. ʻA ia ko e fuofua falelotu maka eni naʻe langa ʻi Maʻufanga. Pea ʻi he 1927, naʻe fakalahi ʻe he Tuʻi Palēmia ʻa ʻa e falelotu ʻo ʻi ai hono taua muimui, mo e taua muimuʻa, kae fafau, pea mo e ongo kapela ko ena ʻa e tafaʻaki. ʻI he 1977 naʻe tō e fuke lahi ʻi Tonga, ʻo mafai lahi e pepe maka. Naʻe ʻalange e tangata engineer Joe Kalulu ke nau fakatuʻutāmaki ke hoka e falelotu. Kae holo ki lalo ka langa falelotu ʻo. Ko e falelotu eni talu mei he ʻosi ʻo langa ʻi 1992. ʻA ia ʻoku ʻasi atu pē ʻi Tāmoni, kapau ko e meʻa Tonga, ko e hā eni ʻa e falelotu he taimi ni. Ka fōfā pē te nau ʻi ai. Kapau te ke kiʻi ʻunu ofiofi ki he falelotu, ke fakatokangaʻi e meʻa ʻoku mau tokanga ki ai ʻi he kānani maumau ʻo e falelotu. Ko e kōmiti, ko e pule lahi pē ia ʻi he kānani. Kapau ke ne tali, kapau ke fakahoko ki he falelotu. Pea ko e mau taki ʻi he palokia, Seniolo, Sele, ko Sele ʻa Tata, ke tali mo e kōmiti. Ko ai ʻo e engineer, ko mai, ke tokoni ki he ngāue ko eni fai falelotu. Pea kau mai ki he kōmiti ʻa Fred Mateo, Kennedy Pentani, pea mo Tuʻifua Sātisi ko e pule ngāue lahi ia ʻo e palokia. Ko e tangata ko eni naʻe toki fakavaʻa atu, ʻa Jane, ko ʻenau ō mai nautolu he kautaha mei New South Wales, ʻa Nicholas. Pea ʻikai ke u ngāue au mo e kautaha ko eni, fakamālō ʻa e tangata fonua. Naʻa ku ʻalu pē nautolu ʻo sio mai, matu, ʻosi e taʻu 30 ke te maʻu ha mate ia fai. Naʻe hanga ʻe he kau tangata ko eni mai nau, ʻi ko e komipiuta, ko e falelotu mo e tā, ʻo mai ko e falelotu ke te tau ke mai ko e falelotu. ʻAi, ʻa Sele. ʻAi ko Mister Fāʻia, ka mo Jane, ka mo fonua naʻa nau ō ki Tonga, ʻo nau fai ngāue lahi ko eni. Pea lava ai e tā mo mate. Pea ko e lipooti ko eni naʻe ʻoange, ʻo te u, ko e lipooti ke langa foʻou e falelotu, ko e lipooti ke fakatolonga ʻo tau ki falelotu. Pea naʻe lipooti ʻe ua, ko e lipooti ʻuluaki meʻa fiemaʻu fakalelei, ko e lipooti hono ua, ʻa hono founga ke ngaohi, ko e fakalelei ia ʻa e falelotu. ʻIkai ke ʻai noa ia pē ia, ʻuhinga ke ʻosi pē taʻu ʻe taha mei mo ngangana ʻi he sima ia ʻi tuʻa ha meʻa ko ngāue. Ko e pō ongoʻi ʻaupito. ʻA e mole pē kapau te emotional. Pō ongoʻi ko e pā. Io, kai, fāki, maheni, kakai, pā, io, tau, io, pō ongoʻi, pō. Pō ongoʻi ʻa e fonua. ʻIkai ke maʻu ʻe au ʻa e māfana ko eni mai ʻi he ngaahi puke. Ko ʻAositelēlia pē tā. ʻOku ou fakamālō lahi atu. Fakaʻamu e kōmiti ʻa e Tatafu. ʻI he taʻu ʻe tolu ko eni kuo ta ʻosi. Kapau naʻe ʻikai ke hanga e fonua ʻo aleaʻi ʻo fai mai e fuʻu paʻanga ko eni, ʻoku ou tui ko e ngāue lahi ʻi he falelotu ʻikai ke lava ia. Ko e pē ʻe kia makehe ʻaupito ki he ngaahi faʻa ʻo e chaplaincy ko ena ʻAositelēlia. ʻI Melipoane, Kenipela, Senē, Niukāsolo, ʻo aʻu ki Brisbane. ʻOku mou tokoni lahi ʻaupito ki he ngāue ʻoku fai. ʻO Nuʻusila, ʻoku sea Tauʻou ʻAlafihi, ʻo Lita Foliaki, he kōmiti ʻa Maʻufanga. Pea mo e fanga tokoua pē ai. Ko Maui, ko Kea Vaiola Sakalia. Pea mo e mātuʻa Maʻufanga pē ai, naʻa nau lukuluku mai, mai ki Seni, ko e tokoni mai ki he ngāue. Ko ʻAmelika, ʻoku kei fakaongo pē ki ai, mau ngāue mo e kau Maʻufanga ko ē ʻAmelika. Pea ko e pē mo e kakai ia ʻoku nau ʻofa mai fakafoʻituitui hangatonu pē kia Pātele, ki he ngaahi meʻa kehekehe he falelotu. Pea mau fakamālō lahi atu ki ʻAositelēlia mo Nuʻusila, ngaahi ʻofa ko ia. Pea ngaahi ngāue eni kuo lava he falelotu. Kuo ʻosi lava fakaleleiʻi e sea ko e falelotu. ʻOku lava fakaleleiʻi ʻa e tuʻu ʻo e ngaahi sitepu fakahetaua ʻi ʻolunga. Kuo ʻosi ngaohi e matapā ʻaho ko eni ʻoku ʻave ki ai e koko. Ne ke ʻi ai mo e kau ki ai ʻa e kehe. Ko e fakaʻofoʻofa e matapā ʻaho ko eni, ka meʻa mo ia, ke ū ki ai ke tuʻu ʻa e matapā ko eni mo e. Pea mo e matapā ʻIoana Lalahi 20, ʻa e matapā ki ai, ko e matapā ʻIoana Lalahi 20, ko e matapā ʻi he 69. ʻA ia ko e kakato ia, falelotu ʻo ʻIoana. Tau kei toe pē ngāue, kāinga Mafafa. Kei toe pē ngāue naʻe lave ki ai ʻa Jesse. Ko e ʻōfisi ko e falelotu ko e taua, ʻoku ngangana ia. Ngalo ai e vibration ko eni tā fakaku. Ko e tuʻunga fafangu ʻi loto, kuo ʻosi popo ia naʻe kau ko e recommendation ʻa Jesse mo meʻa, ke fetongi e ʻata ko e taua, naʻa ʻoku pē kuo holo. ʻE toki fakahā ia pehē, ko e ongo koluse, ʻosi popo ʻaupito. Ka ʻoku ou laveʻi kuo ʻosi fakahoko mai, ʻosi ʻoange e foʻi koluse foʻou mei ʻAositelēlia ni mei he fāmili eni, ke ʻoange ki Tonga ke fetongi e ongo koluse ko ia. Kapau ko e meʻa ko e fafangu. Kapau ke manatuʻi e falelotu motuʻa, naʻe fafangu e tolu. Ko e toe pē ua, fafangu naʻe tafaʻaki ko e makaʻu. Ko e motu ia mei tuʻa fafangu ko e tolu. Mālō pē ke fai kisima. Mei tō ia, tō ki lalo, la mea, la mea, la mea. Ke mo meʻa, e tuʻunga fafangu ke maʻu ke fetongi. Ko e taha ia e project ke kahaʻu ke mau sio ki ai. Ko e recommend mai he architect ke fetongi ʻa e moheʻanga ko e fafangu ʻi he tau. Ko e uasi. Ko e sea fāmili naʻa ʻosi kole mai ke nau ngaahi ke uasi ke mata e uasi. ʻOku lava ke uasi ke nau ngaahi ke uasi. Ka mau ke nau uasi. ʻOku kei ngāue pē ia. ʻIkai ke toe ngāue mai. Ko e ngaahi sā ko e falelotu. Feituʻu ko e sport ke vai, kamata ke koko ko e, ko e ngāue ki ai. Ko e sā ko e hōfisi, ko e talanoa ki ai, ko e talanoa. Ko e nofo fono, ko e faleina, ka mau ngāue hoko i kahaʻu. Ko e ngaahi moheʻanga ʻana ko ena, ko e ngāue ki ai, ko e ngāue hoko i kahaʻu. Ko e tuʻu e ko e talanoa ko e, ko e ko e meʻa. Ko e ongo koluse ko ena naʻa ku lave ki ai, ʻosi ʻoange ki ʻAositelēlia ni mo fetongi, ʻa e ʻoange ki Tonga maʻu ke taau ke fāmili eni ʻAositelēlia. Ko e tuʻunga e matapā, ko e matapā naʻe nima ko eni hui e ua ki falelotu. Ko e foʻi matapā taha ʻana ʻoku seko ko ena. ʻOku loto mangahi ʻa heni ka pike ia ke mai. Kaveinga, falelotu. Meʻa kai ka kari ke loto. Ke fakakaka. Ko e stained glass ena ʻa e falelotu. ʻA e ko e tapu ena. ʻA e ko e foʻi concept ena ke tohi ʻaki e stained glass. Ka ko e tuʻunga ʻi Pasco ʻi Niu. ʻA e ko e meʻa ko ena fakahoko atu ke mai, taha ia ʻo e concept ʻa e CEO, ʻo fai ʻo fakaleleiʻi ko e sio, ko e ala ʻa e stained glass ko ena mei. Pea, ʻi he fakahoko ko e ko e lava nei, ko e ʻū tā ko eni naʻe Chief ko eni naʻe. Ko e ʻuhinga ko e potu tapu ko e falelotu. ʻEne tuʻunga ʻi he ʻana ko e patapatoi. Ko ʻene tuʻu ē ʻi he propose mai ʻi he fakahā ʻe he New Year. Naʻa mou sio ki ai, ʻo hōfā atu ai. Hono tā ʻo e fakahā ko eni. Ka ko e ngataʻanga ia, ʻo fakahā atu ke fili fakamālō atu, ki he kāinga. Ko e tuʻunga ē, ko e ngāue, mo fakamālō lahi atu, ko e fatongia lelei, mo e tafoki mai, ki he ngāue fai fakamālō. Ko e fakamālō. Mālō Sākopo. Mou toe pasipasi mai ʻa Sākopo, ʻilo ko Tēvita Moengangongo Lolohea. DJ, please give us a dance song. I think we're starting to go sleep. Thank you. Fakamolemole pē, ʻo lave pē ʻoku māfana e kāinga. Te tau hoko atu ki he polokalama hoko. Mālō. ʻI heʻetau kei talitali ki he tina, ʻoku fakahoko atu e polokalama ko eni. Katinali Painimafu, Mōseniolo, ʻa e kau fakaafe fakalāngilangi. Kuo fakahoko ʻe he kōmiti ʻa Malia Tupu ʻImakulata ha kiʻi foʻi tauʻolunga. Ko e fakameʻite pē ʻo e polo ko eni. Kāinga, ko e fakameʻite ko eni kuo kole mai mei he sea, tukuange muʻa ha kiʻi faingamālie ʻo e foʻi ʻuluaki kupu ke tauʻolunga ai ʻa e kiʻi fānau ko eni. Pea ko e ʻosi pē ko ia e foʻi ʻuluaki kupu, pea mou faʻiteliha ai pē. ʻI ai ha meʻaʻofa ʻi he tauʻolunga ko eni, ko e meʻaʻofa ko ia ʻe siʻi tokoni ki he kau folau mai. Ko ia ai, mou fiefia pē ka ʻi ai ha ʻofa, mālō. Kātaki, teuteu mai ʻa e tauʻolunga. Thank you. Mālō, mālō e talangofua. Mālō, ʻatā pē kiate kimoutolu ʻoku mou fie tokoni ki he kau tōlalo. Fakamālō atu ki he ngaahi fale ʻoku ʻomai e tauʻolunga, fakamālō atu ki he tō. Ke monitoni tau talitali ʻa e seli mai ʻa e tina. ʻOku ou fie fakaafeʻi heni ʻa Monisiniolo Lutonio Fīnau. Faka ki fakamālō ʻa Monisiniolo Tau Palokia ia ko e Palokia Maʻufanga, ʻa tau falelotu fakaʻepisikopō. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Monisiniolo Lutonio Fīnau, ʻe kiʻi vahevahe atu pē nounou, mālō. Hello. Kole pē ke u fakatulou atu, pea tala pē mo kāpui, pea mo e talamuʻaki ʻo e haʻofanga ʻeiki ʻo e ʻaho ni, kae ʻatā pē moʻoku ke u talangofua ki he fakahohaʻa kuo fai ʻe he MC ʻi he efiafi ni. Pea telia naʻa toe kaikaila mai e faʻahi ko ē, te u nounou ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. ʻUluaki pē, ʻuluaki pē, ʻe kāinga, ʻofa, tuku pē muʻa ke u fakalea ki he talanoa ko ia, koeʻuhi ke ne aoao kotoa pē kitautolu, ʻa e sola, pea mo e vūlangi, ʻoku tau tefua ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Ko e talanoa naʻe fai ʻe he Sākopo ʻanenai, ʻikai ke u toe lave ki ai. Ka tuku muʻa ke hilihili atu ai ʻa e fakamālō. ʻI heʻeku foki mai pea mei Haʻapai, hili e taʻu ʻe ua pea mo e konga ngāue ʻi Haʻapai, hili pē hono fakanofo, pea u hiki mai ki Maʻufanga, pea ma kamata ngāue atu pē pea mo Pātele ʻIta, pea folau leva, pea hiki leva ʻa ʻIta ki Pea, ʻo hoko atu ai he taʻu ʻe ono ʻi Maʻufanga. Ko e tauhi palokia ʻi Maʻufanga. Pea fakahiki au pea mei ai, ʻo ʻalu ʻo ngāue ʻi he palokia Nukuʻalofa, he taʻu ʻe fā, meimei nima. Pea hili ʻa e matangi ko Kita, pea naʻa ku hiki mai ki Maʻufanga, pea ko e taʻu ʻaki eni ʻe fā, meimei nima pē pea mo ia, ʻa ʻeku ngāue ʻi hotau ʻapi tupuʻanga, ka ko e ʻapi ʻoku ne fakamaʻunga kitautolu ki ai. Ka ko Malia, Tupu ʻImakulata, Falelotu Fakaʻepisikopō. ʻI he fie lave nounou pē ki ai, ʻe kāinga, ʻofa kotoa ʻi he efiafi ni. Ko e tama foki eni ia pea mei he lolo. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe siʻisiʻi ki he lolo, ʻoku lahi pē ia. Pea ʻoku fakalahi ʻaki ʻa e fekau ko ē hono tahataha. Ka ko e fekau hono tahataha ʻi he lotu, ko e fekau ia. Ka ko e fakamaʻumaʻu pē ʻa ʻetau ngāue, pea ʻave pē ki he tangata ʻoku ʻaʻana ʻa e ngāue. ʻUhinga ai ʻeku fengāueʻaki pea mo e kautaha ko eni ʻi heʻeku tui ʻe toe lōloa ange ʻa e tolonga ʻo e ʻapi. Talanoa Sākopo ʻanenai, taʻu eni ʻe 30 ʻa e, te u lelea pē he ko eni kamata fakapale. Ka koeʻuhi ko ʻene pehē, ko e taʻu eni ʻe 37 ʻa e falelotu, hili ia hono kātoangaʻi e taʻu ʻe 25, ʻa e siupeli, ʻa e falelotu fakaʻepisikopō. Kāinga ʻofa, ko e taʻu lahi ia. Ko e taʻu lahi ia. Ka koeʻuhi ko ʻene taʻu lahi, ʻe laveangofua maʻu pē ʻa e ʻapi ia. Koeʻuhi pē ko ʻene hanga atu ki tahi. Ka kiate au ko e kiʻi talanoa nounou pē ia, pea mo loloto. Ka ke hilihili atu ai ʻa e fakamālō, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Tautefito ki he kautaha ko eni ʻoku mau fengāueʻaki mo Sākopo, pea mei ʻAositelēlia ni, ke fakaleleiʻi ʻa e falelotu. Ne ʻeke mai kiate au ʻe he tokolahi, Pātele, ko e hā e fakamole ki he ngāue? Pea naʻa ku tala ange, siʻisiʻi pē ia. Ko e taʻu eni ʻe 37 ʻo e falelotu, ka tau fika pē mei ai, ko e paʻanga ko ē ʻe fakamole ki ai, ko e paʻanga pē ʻe 37, kae lava e ngāue. Ko e ʻuhinga ko ē lava e ngāue, he ko e toe taʻu mo e senituli mo e siupeli ka hoko mai ʻo e ʻapi, ʻe makatuʻunga ia ʻi he ngāue ʻoku mou fai. Pea ʻe ʻaonga ia, pea ʻe tuʻu moʻunga, ʻo ola ʻaonga, pea ola kakato ia, pea maʻa e siasi, pea maʻa e taiosisi, he ngāue ʻoku fai ʻe he toʻu tangata ko eni, kia kimoutolu. Palesiteni, ʻoku ou ʻofa lahi atu. Mātuʻa tauhi fānau, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻA e fofonga mālie ʻa e ʻaho. Mou meʻa mai, ke tau fiefia pē. Koeʻuhi ka lava e fakaʻamu, mo e fakakaukau, mo e fai hono namoaʻi, ʻa e fakaʻolunga pea mei ʻulu, ko e ʻaho ni, ʻa maʻatautolu feiva. Fonua, ʻoku ou ʻofa lahi atu, mālō e ngāue, fakamālō atu ki he kōmiti. Fakamālō lahi atu. ʻOua naʻa ngata hē, tau hokohoko atu. ʻOku ou ʻofa lahi atu, mo e leveleva. Mālō ʻaupito. Mālō Moseniolo, DJ, kiʻi ō mai, kiʻi ō mai, kiʻi tuku mai. tau kei tali ke fakakakato ʻa e meʻatokoni tina ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fie fakafeʻiloaki atu ʻa e kiʻi tangata hiva. Ko e fakaʻosi eni ʻo ʻetau ʻaitemi ʻo e pō ni. Pea ʻoku ou fie fakafeʻiloaki atu ʻa e kiʻi tangata talavou ko eni. Ne ngāue he ngaahi kalapu lahi ʻAositelēlia ni. Pea ʻoku ou loto pē ke ne fakahoko ha entertainment ʻi he efiafi ni ʻi he meʻa hena Kātinale Mafi pea mo e kau fakaafe fakalāngilangi. Distinguished guests, ladies and gentlemen, we will have one more item, which is entertainment. A young gentleman, he has been performing at the nightclub around New South Wales and States. So I would like to welcome this person. Please put your hand together to welcome William Murphy. to please excuse me for my performances. I'm gonna keep it as clean as I can. It's not your typical cruise ship that I do, but my faith leads me here tonight with my family, my brother. Yeah, so please do excuse me if I do slip. I'll be the first one up there for confession. Yeah. All right, if a song comes along, hold on. Tumanfanga! Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! If you're a Mafanga person, you're within my heart. Well, I'm gonna have to keep, please don't do that, 'cause I'm gonna keep it clean. Otherwise, and I'm trying my best. And if a song comes along, please do join in. When you're ready, sing along as what you would do as a Tongan or a Mafanga person, which is hard. When you're ready, DJ. Yeah, the next track. Here's an old song, an old but a goodie. And I'm sure if you're past 60 and deaf, you would know this song. Tell me, when will you be mine? Really wanna know, wanna, wanna know. We can share my love divine. All my love is, tell me when. Will you say yes to me? Tell me one, two, one, one. Happiness for me. All my love is coming through. Every moment of the day, every day seems like what you show me the way to a Lord not compare. I can wait a moment more. Tell me one, two, one, two. Say to me that you adore. All my love is tell me where. Oh, yeah. In my life. Thank you. 'Cause every moment today, well, every day seems like oh, show me the way to a joy beyond compare. I wait a moment more. Tell me one, two, one, two. Say to me that you adore. Oh, my love, please tell me when. Oh, my love, please tell me when. Oh, my love, please, just tell me when. Love, love. Oh, it's you. You know, tonight it's so hard to entertain because they're all my relatives. And it's like, yeah. You know, I think, thank you. I think out my whole career, I think the best thing about performing is actually here tonight among families. I think that is quite important. And right now, I would just like to ask you to help me make it through the night. And that is your cue. So if a song comes along, please do. Don't hesitate to sing along. Yes. They're trying to think out whether I'm Arthur or Martha. All right, I can see that. Yes. Take the ribbon from your hair. Sing it for me. Shake it loose and let it. Lay it soft against my skin. Like a shadow. Come and lay down by my side. Been a while till the early morning. All I'm asking is your time. Help me make it through. Now, come on, sing it for me. 'Cause I don't care. I won't try to understand. Don't let that devil take tomorrow. For tonight I need a friend. Yesterday was dead and gone, and tomorrow's out of sight. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. I don't want to be alone. All right, thank you, ladies and gentlemen. It's been wonderful to be here with you tonight. Thank you. Till next time, take care. God bless. Thank you. Please put your hands together to thank you, William Mafi. Hey, who's right or wrong? I won't try to understand. Don't let the devil take tomorrow. Oh, It's so sad to be alone. Help me make it through the night. Help me make it. Good night, thank you. Mālō. ʻI he moʻoni ko eni, ʻoku ou kole ke u fakaafeʻi ʻa e taki ʻo e Siasi Katolika Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, Katinali Vaine Mafi, ʻene fakatuku ʻa e efiafi ko eni. Pea tau toki hokohoko atu ai pē. Ko ia mou kātaki, pasipasi mai ʻa e tau Katinali ʻo Tonga, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Kole atu fanga tuongaʻane mo fanga tokoua, ʻomai muʻa ʻa e faingamālie ko eni ke mou kiʻi fakalongolongo hifo. Kole fakaʻosi pē he pō ni, tafaʻaki tō hema ko eni. Kātaki ʻa e tēpile ko eni, ʻoku kātaki. Sefo. Mālō. Thanks, Fonua. You know, it's so hard to stop the people of God. They're so enjoying. Are you enjoying? Yeah. Fakatapu kuo aofaki. Molemole naʻa ku hanga fakasiʻia ia ʻa ʻene kakato mo ʻene malu. Ko e ongoongo ʻa e pō mo e efiafi mo hono fiefia. Kole ke u unga atu pē ai. Fakaʻapaʻapa lahi ki he kaungā fakalāngilangi he efiafi. Tā moʻoku ʻa e houa ko eni ke u kau fakataha mo Mōseniolo Toviko Fīnau. Kuo ne ʻosi kamata e fatongia tefito, ʻema lele mai mei Tonga. Muimui mai ai ʻa Sākopo Lolohea, toenga kōmiti. Ko e fatongia mo e taumuʻa ko eni, meʻa mai ʻa houʻeiki, mo Sia, ʻa mokopuna, nōpele fakafonua, ʻa e houʻeiki, ʻa e matāpule. ʻA e kāinga ʻofa kotoa pē, fie langolango mai ki he kāingalotu ʻo Malia Tupu ʻImakulata. Ko e efiafi ni ia ko e fatongia tefito ko e fakamālō. ʻE tā tokolahi e feinga mai ʻa Fonua. Ko e hā haku taimi ke u, faingamālie ke u lele mai, pea mahino pē kiate au ke u aʻu tonu mai koeʻuhi ke u fakamoʻoni ki he māfana, he ko e kole ʻoku ʻikai ke faingofua. Tau laveʻi kotoa pē ʻa e ʻapiʻapi, ʻa e fatongia, neongo ko e kumi fonua ua mai ki he fonua puli ko eni. He ko hotau kāinga Tonga ngaahi vahefonua kehe, ʻAmelika, Nuʻu Sila. Pea ʻoku ʻikai ke faingofua ʻa e toe ʻofa ki Tonga. Pea ko e ʻuhinga ia e fakahā ne fai mai ʻe Fonua pea u talaange, lotu. Pea ta lotu. Kapau ko ʻetau faʻētapu haʻana, ʻetau kiʻi palokia fakaʻepisikopō, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa faingataʻa kiate ia. Ko e ongo ia ki he motuʻa ni. ʻI ai pē fatongia naʻa ku lave ki ai ʻanepō. U lele atu ai ki Port Moresby, ka naʻa ku fakatapauʻi pē kia Fonua te u feinga. Koeʻuhi ko e faingamālie pē ʻene ava e borders. It's about 3 years. The lockdown and the constraint of so many things, we were all locked in our own countries, including Tonga. And as I said, Fonua kept writing, "Bishop, it would be good if you would be there with your people in Australia and elsewhere." So I said to Fonua, "Let's keep praying. If our Blessed Mother is our patron, princess and queen, there won't be any difficulty." And that's how I really feel tonight. I finally make it. Came straight from Port Moresby, the Caritas meeting yesterday. And what an honor and a joy to join you all tonight. I won't keep you long, but I'd just like to mention a couple of things. First, as Fonua mentioned in the beginning, and in a particular sense tonight, we've wondered the whole mystery of how this whole thing come about. Because I remember, and as Fonua mentioned, ko e feʻiloaki mo e tangata ko eni ko Christopher Rory, Kama Jesse Mowbray, ko e misiteli. The rest is history and a great joy. Fonua invited them to come to Tonga. I remember we were chatting here in the presbytery. And there Fonua introduced Christopher to me with the hope of an invitation for him to come to Tonga. And I said, "Yes, why not? Let me know the time you come." So as Fonua explained tonight, naʻa nau naua ia limited pē ki fatongia. Naʻa na ended up climbing the cathedral, and they discovered a lot of things, the urgency of some work to be done. Toenga leva ia ʻo aʻu ʻo nau tā e mape. Jesse is watching you presenting tonight. I'm just telling the people of God here and our friends, you came for a limited purpose. You ended up discover so many things in the cathedral to be upgraded. And as a bishop, I never dreamed to come to hold this responsibility of a cardinal, even as a bishop. And I'm sure in the mind of every bishop and every Catholic in particular, a cathedral, as we usually refer to, a mother church, it has to be specially created, not for any human or material meaning. It's to give the highest glory to God. It's the place of worship. Ka ko hotau falelotu, Malia ʻImakulata, ʻa ia ʻene tuʻu he taulanga, tuʻu hanga ki tahi. Ka taimi tatau ke laveangofua ange ki he fakaaʻu kuo fai. I know a comment from some of my brother bishops. Because as I said, every bishop, a cathedral has to be in a special and unique and even catching almost immediately. You know the cathedral in Samoa and elsewhere. People always consider the landmarks. Pea ko hotau falelotu ʻofaʻanga Malia ʻImakulata, it has to be like that. Unfortunately, few cyclones, powerful Category 5, seem to be so frequent and intensified. And our dear Mother Church, usually its location are vulnerable. So our friends came, Jess and Christopher. I remember that afternoon, they came so tired. And they were telling me they ended up crying and look and have a thorough look at our cathedral. And they came and said, "Bishop, we are willing to give our all," knowing they were professionals. And as you can imagine how I felt. Poor as we are, I was just beginning as a young bishop, and now a cardinal. And often I wish our cathedral not to show off or compare. Every Catholic, as I said, has to have a certain humble pride of their cathedral. To keep my long story short, I know I don't want to keep you long. Jesse and Christopher, thank you. It's a blessing. Tāpuaki tō mei langi. I've been praying, praying for so many things regarding our small little diocese. And this is one of those intentions. Your presence in Tonga and Christopher is a blessing from God. Your professionalism, your colleague here, I wonder how it ended up like that. I'm sure our cathedral will look much better and stronger, resilient to withstand the frequency of cyclones in our island kingdom, so that it may just come as we kneel. Hopefully, we immediately have a sense of awe. It's a sacred place. But don't worry. So without your contribution, ʻofa. ʻApiʻapi e fatongia kāinga Tonga, kāinga Maʻufanga. Fakamālō atu, ʻai ke mālie ʻa e feʻunga ia. Mālō e vaevae. Ko e ʻofa ko eni fai ʻe he kau professional ko eni. Tokoni lahi kia Sākopa, Tatafu mo ia, toenga, kau tangata mo e kau fefine Maʻufanga. By the way, your hakahaka tonight on the floor, I can read that some of the faces. Ko e hulihuli e kau hakahaka pē ʻi Maʻufanga, ʻi he ngaahi ʻaho lalahi. ʻApa no. Kai te veiveiua, mo hakahaka fiefia māfana, ʻe ʻalu hoʻomou manatu, foʻi lea ia last night. Memory, manatu melie. ʻE ʻave homou manatu melie, ko homou ngaahi kui, mo fanga faʻē. Nau hakahaka laulaunoa, ʻi he ʻaho e fiefia, leʻo mo e masiva. ka ke fakataha mai he loto lelei, lava e meʻa kotoa ia ʻi mākumaku. Pasipasi ki ai mo fakamālō lahi atu kotoa. ʻI he fakanounou pē, ka hoko atu hoʻomou fiefia. Ko e meʻaʻofa ko ē fakakātoa mei ʻanepō, ʻe fakahoko mai pē ke fakafatongia ki he pō ni. ʻA ia ko hoʻomou ngaahi ʻofa naʻe fai, fanongo mai, ko e feinga paʻanga kimuʻa, ʻe fakakātoa ia. ʻUluaki lahi ia. ʻE fakamisi ia ʻe he motuʻa ni kae ʻumaʻā siʻi kau ʻe fatongia ʻi Cathedral ʻi Maʻufanga, ʻe fai ʻaki e tokoni ko ē. ʻE feinga fakakātoa hoʻomou ʻofa, pea ʻoku kei hokohoko atu e ngāue, hangē ko e fakamatala naʻa tau ʻosi fanongo ki ai. ʻE fakaʻofoʻofa, pea mālohi. Pea taimi tatau, pea ʻi ai pē foki mo e tafaʻaki ʻe taha, ʻe ʻalu fakataha pē mo ia. Mou ʻosi lave pē kuo mamahiʻi e motuʻa ni ʻa e meʻa ko ē ko e liturgy. Liturgy is the celebration of God's people, whether it's a cathedral or any church. That has to be primary too. Fiemaʻu ʻaupito ke toe akoʻi kitautolu he tau ō mai ko ē ki falelotu ke fai e kātoanga. He ko e hā hono ʻaonga ke tuʻu ʻa e cathedral pe ko e falelotu fakaʻofoʻofa, kae ʻikai ke talaki lelei e folofola, pe talanoa pē tokolahi falelotu, pe live stream pē ha niʻihi honau faitā holo ni ʻa e tau ki motuʻa Maʻufanga. Ko e fiefia ia ʻaʻana ʻoku ou fakanofo ʻi Pikopō. I won't tell you his name. He ko homau fāmili. Fuʻu māfana ia he huʻu ko ē ki falelotu ko e toki fakanofo e fuʻu toʻotoʻo foʻou. ʻAlu atu, ʻalu atu. Ko e fatongia e tokoua ko eni pē, mei ʻAmelika ko ē. ʻOku muimui mai pē haʻaku faitā pea ko e ʻalu atu ʻo pehē atu, brother, kiʻi tangata ʻi lalo kusi ke kakai ʻoku nau distract kātoa he tau liturgy. Anyway, that is one little example ʻo e ngaahi meʻa ke improve ʻetau fai e worship ʻi falelotu. Foʻi meʻa fakaʻosi pē ko e pōpoaki fakaʻosi pē. Ke tau fai e lotu, fai moʻoni mo laumālie, teuteu e liturgy ai. Ke tau ongoʻi leva e māfana loloto ʻetau tui, ko e motoʻi. Ke tau tupunaki ai he feʻofaʻaki ʻoku moʻoni, he tafe he kātoanga ē. So what we've been doing the last couple of years is I'm very grateful. Ko e contribute ki ai ʻetau cathedral. Ko e tau hū atu pē pehē mai cathedral, tau ongoʻi filoto. Kapau te tau ō atu ki falelotu, ʻikai ke fuʻu matamatalelei, ke ngali ko e fale ʻa e ʻEiki. Ke tau ō atu pē tautolu ʻo maʻinga ai mo tau fakapā. ʻIkai ke ʻi ai ha ngaahi meʻa loloto. Maʻufanga, ko e fakaʻamu ia. Loloto ʻetau tui, fakaʻofoʻofa ʻetau falelotu. Malia Tupu ʻImakulata, leveleva fakaʻofoʻofa, tau tatau atu. I tell the total one. Sorry for me. Feʻunga pea mo e 430,000. Praise the Lord. Thank you. Hanga mai pē, fai pē ʻetau lotu. Mou fie lotu pē te mou hoko atu. Fakalongo siʻi pē, fakalongo siʻi pē. Fai ʻetau lotu. ʻUluaki Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Siʻoto ʻOfa Malia, ʻe moʻui kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻe monūʻia koe ʻi he fua pē, faitā ko e ʻEiki, fua malanga ko Sīsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, ʻikai ke mau tolo hala ʻi he ʻaho ni, ʻa e foki ʻemau mate. ʻĀmeni. Mau tapu Sīsū. Malia ko e fanga ko e ʻikai angahala. Sangata Sosefo. Sangata Petelo Sanele. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai. Ke ʻaloʻofa mai ki he kāinga kuo nau pekia, ke nau maʻu fiemālie. ʻOua ke ʻafio ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Hifo mai tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni, ʻāmeni. Haleluia. Thank you. Hello, hello. Mālō, mālō ʻaupito kāinga ē, mou kātaki pē pea mou fakamolemole. Toe pē tau foʻi fasi ʻe ua, pea tau ngata ai feʻunga ai, mālō. Tau lotu foki leva teuteu ki he lotu ʻapongipongi. Mālō, foʻi fasi pē ʻe ua, ko ʻene ʻosi pē ko ia, tau mātuku atu leva. Mālō ʻaupito kāinga hoʻomou ʻofa mo hoʻomou lava mai he pō ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa.